Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнтерӳ кунне пӗр-пӗринпе тӗл пулмасӑр та уявлама пулать. Вилӗмсӗр полк, Ҫӗнтерӳ хунарӗ, Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ. Йӑлана кӗнӗ акцисем те, ҫӗннисем те иртӗҫ. Анчах вӗсене чӳречерен е компьютер урлӑ хутшӑнма пулать. Коронавирус алхаснӑран юн пама пыракансен йышӗ чакнӑ. Чирлисене студентсем пулӑшма хатӗр. Чӑваш чӗлхине упрас тата аталантарас енӗпе патшалӑх программине тӑвас шухӑшлӑ. Унта мӗн кӗртмеллине Чӑваш чӗлхин кунне халалланӑ конференцире калаҫрӗҫ. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ ӳсет. Хальлӗхе 462 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Ку талӑкра ҫеҫ тата 42 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Тата 1522 ҫыннӑн сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Сывалнисен йышӗ пысӑкланни савӑнтарать. Вӗсен хисепӗ сакӑрвунна яхӑн. Паян кӑна 32 ҫын сывалнӑ. Шел, ҫак мур сакӑр ҫын пурнӑҫне илсе кайрӗ. Вӗсем пурте 60 ҫул урлӑ каҫнӑскерсем. Ку чиртен иммунитет ҫук, ҫавӑнпа пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Тухтӑрсем хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курма, сыхлӑх йӗркине пӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Коронавирус чирӗпе регионсенче мӗнле кӗрешнине Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров ертсе пынӑ видеоконференцире калаҫнӑ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хутшӑннӑ. Паянхи совещанинче полпред пирӗнпе эпир ҫак коронавирус чирӗпе чирлекенсене мӗнле вӗсен сывлӑхне сиплесси пирки мӗнле ӗҫе йӗркелени пирки калаҫрӗ. Калас пулать, пирӗн Чӑваш Республикинче, шел пулин те, ҫак чирлекенсен шучӗ самаях пысӑк. Вӑл ӗнтӗ Раҫҫей Федераци шайӗпе те, Приволжский федеральный округ шайӗпе те. Анчах та эпир хамӑр енчен ҫак ҫынсене тивӗҫлӗ пулӑшу парас енӗпе кунран ӗҫлесе пыни, паллах, туйӑнать. Ҫакна полпредра палӑртрӗ. Ҫитес вӑхӑтра эпир хамӑра валли палӑртса хунӑ ӗнтӗ тата ытти япаласене те пурнӑҫа кӗртсе пыма. Ку ӗнтӗ, паллах, малалла та ҫак врачсене тӗрлӗ енлӗ хӑйсен сывлӑхне хӳтӗлемелли япаласем илсе пыма вӑхӑтра. Вот пирӗн чи йывӑр самант вӑл ҫак йывӑр чирлекенсем валли аппаратсем илесси. Паянхи кун эпир ҫак аппаратсене илме пӗтӗм контрактсене алӑ пусса ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ, укҫине те тӳленӗ, ҫывӑх вӑхӑтра килсе ҫитессе кӗтсе тӑратпӑр. Анчах та ҫынсем тивӗҫлӗ пулӑшу илме май пулчӑр тесе эпир паянхи республикӑра тӗрлӗ енлӗ сывлӑх енӗпе ӗҫлекен учрежденисенчен ҫав аппаратсене вӑхӑтлӑха ӗнтӗ куҫарнӑ ҫак больницӑсене. Ҫавӑнпа та никам та вот медицина пулӑшусӑр юлмӗ. Врачсем сӗннӗ япаласене пӗтӗмӗшле туса пырсан, килте юлсан, килтен тухнӑ чухне маскӑсем тӑхӑнсан тата ытти хӳтӗлӗх япаласене пӑхӑнса тӑрсан пирӗн ҫывӑх вӑхӑтра ситуаци лайӑх еннелле улшӑнса пырӗ. Ҫӳҫ касма е сӑрлама, чӗрнесене тирпейлеме ирӗк панӑ. Паянтан республикӑра парикмахерскисем ӗҫлеме пуҫланӑ. Анчах ятарлӑ йӗркепе ҫеҫ. Парикмахерскисене уҫма усламҫӑсемпе ахаль ҫынсем Олег Николаева хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче те, социаллӑ сайт урлӑ та пӗрре мар ыйтнӑ. Ун чухне ятарлӑ йӗркесене пӑхӑнса ӗҫлесен ҫеҫ уҫма пултарнине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан. Пире те ӗҫлеме ирӗк пачӗҫ. Ҫак саманта эпир нумай вӑхӑт кӗтнӗ. Пирӗн клиентсем нумай. Пӗрмаях звонить туса тӑраҫҫӗ. Парикмахерскисене килес пулсан малтан ҫырӑнмалла. Ҫырӑнмасӑр йышӑнма юрамасть. Кунта черет йӗркелемелле мар. Икӗ ҫынран ытлашши пухӑнмалла мар. Пӳлӗме дезинфекцилесех тӑмалла. Уҫнӑранпа ҫирӗп йӗркене пӑхӑннине калаҫҫӗ ӗҫлекенсем. Пирӗн патне клиентсем килсен маска тӑхӑнтартатпӑр. Алсей ҫутар обязательно. Дезинфицирующее средство сапатпӑр алӑсене. Шапочка тӑхӑнтартатпӑр. Ҫак йӗркесене пӑхӑннине тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерия Дружинец, Юрий Марков. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ҫут ҫанталӑк газӗпе ҫыхӑннӑ виҫӗ инкек пулнӑ. Унта 11 ҫын сусӑрланнӑ, виҫҫӗн пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Кӑвак ҫулӑм ырлӑх ҫеҫ кӳтӗр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Шӑпах кун пирки паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ куракансен йышӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫӗнӗ ҫуртсем, микрорайонсем ҫӗкленеҫҫӗ, промышленность предприятийӗсем аталанаҫҫӗ, вӗсене пурне те кӑвак топливо кирлӗ. Анчах та ырлӑхпа пӗрлех ҫут ҫанталӑк газӗ инкек илсе ҫитерме пултарать, ҫавӑнпа та вӑхӑтра профилактика тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Газ колонкине тасатни, сывлӑш туртнине тӗрӗслени служба тивӗҫӗсенчен пӗри ҫеҫ. Унсӑр пуҫне газ сӑрхӑнса тӑма та пултарать-ҫке. Кӑна вара куҫпа курма ҫук, ятарлӑ приборпа ҫеҫ палӑртма пулать. Газ плитипе котела хӑйсем тӗллӗн ҫыхӑнтаракансем те пур. Газ хатӗрӗсене вара ҫулталӑкне сахалтан та пӗр хутчен пӑхса тӑмалла. Кун пек чухне укҫа перекетлесси ҫинчен шутламалла мар. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, газ хатӗрӗсен юсавлӑхне тӗрӗслеме хӑшӗ-пӗри патне лекме йывӑр. Кунашкаллисем республикӑра 100 000 яхӑн абонент. Ҫавӑн пекех газ пӑрӑхӗсем самай кивелме ӗлкӗрнӗ. 1000 ҫухрӑма яхӑн пӑрӑха улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. «Газпром» межрегионгаз Шупашкар тӗп директорӗ Киаметдин Мифтахутдинов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакна тӗп юсав ӗҫӗсен программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫласан аван пулать. Анчах хальлӗхе тӗп хулари икӗ нумай хутлӑ ҫурта ҫеҫ тӗп юсав программине кӗртнӗ. Ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитет. Ӑна тӗплӗн хатӗрленмелле, кашни саманта шута илмелле. Вӑрҫӑ ветеранӗсене вара тата та ытларах тимлӗх уйӑрмалла. Коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ улшӑнусем уяв кунӗнче те сахал мар пулӗҫ. Кӑҫал Ҫӗнтерӳ парадне кашни ветеран чӳречи умӗнче ирттерме йышӑннӑ. Уяв концерчӗсене те картишсенче йӗркелӗҫ. Паллах, мӗнпур хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса. Юбилей ҫулӗнче Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ ытти ӗҫсем пирки малалла. Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ 200 000 ытла ҫын вӑрҫӑ хирӗнче Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн ҫапӑҫнӑ. Ҫурри ытла каялла таврӑнайман. Ҫапӑҫу хирӗнче пуҫне хунӑ тата сурансене пула госпитальсенче вилнӗ. Паян республикӑра 10 770 вӑрҫӑ ветеранӗ пурӑнать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑнакансем 434-ӑн. Ленинград блокадине тӳссе ирттерекенсем 32-ӗн. Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫитнӗ ятпа Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе Ленинградри блокадӑра пулнисене 75 пин, тыл ӗҫченӗсене 600 пин тенкӗ тӳлеме йышӑннӑ. Пӗр хутчен паракан тӳлеве 500 ытла ветеран тата вӗсемпе танлашнисем илӗҫ. Хавхалантарма палӑртнӑ тыл ӗҫченӗсем 9500 ҫын. 7500 ветерана коронавирус алхасӑвӗ пуҫланиччен медальсем пама ӗлкӗрнӗ. Тепӗр 3200-шне кӑшт каярах парса чыслӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене упраса хӑварас тӗллевпе йӗркеленӗ «Вилӗмсӗр полк» акцие кӑҫал та кашниех хутшӑнма пултарать. Анчах та вӑл интернет уҫлӑхӗнче пуҫтарӑннӑ. Пӗрле мухтанатпӑр е «Вместе гордимся» хэштегпа вӑрҫӑра пулнӑ ҫывӑх ҫынсен паттӑрлӑхӗ пирки каласа кӑтартма май пур. Тепӗр акци «Ҫӗнтерӳ кунӗ» юрра тӗрлӗ чӗлхепе шӑрантарасси. Ку акцие федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кашни регион хутшӑнать. Чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер чӑвашла куҫарнӑ ҫак юрра пирӗн республика ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче шӑрантарӗ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче 10 сехетре ҫӗршыв президенчӗ тухса калаҫнӑ хыҫҫӑн телекуравсенче Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пурӑнакан ветерансене саламлӗҫ. 19 сехетре кашниех балконсем ҫине тухса «Ҫӗнтерӳ кунӗ» юрра шӑрантарма, каҫхи 22 сехетре вара чӳречесем умне пырса хунарсем, ӗҫ ҫуртасем ҫутма сӗнеҫҫӗ. «Ҫӗнтерӳ хунарӗ» акцин тӗллевӗ – мирлӗ пурнӑҫшӑн кӗрешсе пуҫ хунисене чысласси. Ҫӗнтерӳ кунӗччен вара ҫу уйӑхӗн 1-мӗшӗнче пурте пӗрле пухӑнса ҫак куна паллӑ тӑвасси вун-вун ҫул пырать. Профсоюз тата общество организацийӗн хастарӗсем, ӗҫ ҫыннисемпе студентсем кӑҫал уяв колоннипе мар, онлайн мелӗпе флешмоба хутшӑнӗҫ. Салам сӑмахӗсем Чӑваш Ен наци телерадио эфирӗсем урлӑ янрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Владимир Харитоновпа Давид Тухманов ҫырнӑ «День Победы» юрӑ Ҫӗнтерӳ кунӗн тӗп паллисенчен пӗри. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн чылай каярах кун ҫути курнӑ пулин те, вӑл Ҫӗнтерӳ кунӗн савӑнӑҫне те, хурлӑхне те сӑнарлама пултарнӑ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче вӑл кашни лапамрах, кашни радиоприемникпа телеэфиртанах янӑрать. Кӑҫал вара уяв умӗн пирӗн куракансем ӑна тӗрлӗ чӗлхепе итлеме пултарӗҫ. Атӑлҫи федераци округӗнче «Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ» проект пуҫланчӗ. Проектпа килӗшӳллӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кашни регион Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра хӑй чӗлхипе юрлать. Ролика ҫавӑн пекех ку е вӑл облаҫпа республикӑран вӑрҫӑ хирне миҫе ҫын тухса кайнине тата мӗнле тӳпе хывнине пӗлме пулать. Марафон пӗр регионтан тепӗр региона куҫӗ. Шӑматкун Мордови республикинчен пуҫланнӑ вӑл. Унтан Мари Элпа Удмуртие куҫнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗн чӑвашла тӗслӗхӗпе вара ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче киленме пулӗ. Ролик пирӗн эфирта ҫеҫ мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионта янӑрӗ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче вара 14 регионӑн пӗрлехи хайлавӗ пулӗ. Паян Раҫҫей парламентаризмӗн кунӗ. Ҫак уява халалласа Чӑваш Енри парламент тата саккун кӑларакан тытӑмсенче тӑрӑшакансем Патшалӑх Думин пӗрремӗш чӑваш депутачӗн Яков Абрамовӑн тӑван тӑрӑхне ҫитсе килчӗҫ. Унӑн палӑкӗ умне асӑну чечекӗсем хучӗҫ. 1906 ҫулхи ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗрремӗш Раҫҫей парламенчӗ Патшалӑх Думи йӗркеленсе кайнӑ. Ҫак пӗрлешӳ саккунсем йышӑннӑ, патшалӑх бюджетне ҫирӗплетнӗ. Халӗ ҫак кун Раҫҫей парламентаризмӗн кунне уявлаҫҫӗ. Паянхи кун та Государственный советра пирӗн тӑватӑ фракци ӗҫлет. Эпир пурте конструктивно халӑхпа пӗрле. Ҫавӑн пекех пӗтӗм законсене ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ туса пӗтӗм орган исполнительной властьсем, ҫавӑн пекех депутатсем, ҫавӑн пекех орган вырӑнти местный властьсем пӗрле пухӑнса ӗҫлесе пыратпӑр. Чӑнах та ку ӗҫре пире халӑх ытларах нумай пулӑшать, халӑхсен инициативине внимательно изучать туса пыратпӑр. Ҫакна пӑхса тӑрса вара пӗтӗмпе взвешенный, четко выверенный законсем йышӑнса пыратпӑр. Ҫак кун пӗтӗм халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те палӑртрӗҫ. Вӗсем Красноармейски районӗнчи Упи салине пӗрремӗш чӑваш депутачӗн Яков Абрамовӑн палӑкӗ умӗнче пухӑнчӗҫ. Чӑваш Енри парламента пуҫарса яракансен ырӑ ячӗсене асӑнчӗҫ, чечек ҫыххи хучӗҫ. Ял халӑхӗ те, Яков Абрамовӑн тӑванӗсем те ентешӗн ырӑ ӗҫӗпе мухтанаҫҫӗ. Питӗ вӑл ҫавӑн пек вӗреннӗ ҫын пул вӑл вӑхӑтри пене шутласан вӑл ҫав Казанте вӗреннӗ вӑл ҫав. Ӑна вара студентсем суйланӑ ҫав депутата. Ял халӑхӗнче питӗ ырӑ сӑмах калаҫу ҫинчен. А вот ӑна мӗнле калас, вӑл вӑхӑтра ну, образованный ҫын мас. Нумаях пулман-ҫке сам. Ну, питӗ тӑнлӑ ҫын пулнӑ, нумай ҫӗрте ӗҫленӗ, вӑй хунӑ ӗнтӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Соловьев, Игорь Зверев. Амӑш капиталӗ ҫинчен калакан патшалӑх программи ӗҫлеме пуҫланӑранпа Чӑваш Енре 93 000 ҫемье сертификатлӑ пулнӑ. Вӗсенчен ҫурри ку укҫапа усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Ака уйӑхӗнчен ку енпе ҫӗнӗлӗхсем вӑя кӗчӗҫ. Халӗ пӗчӗк ачаллӑ ҫемьесен амӑш капиталӗн сертификатне илес тесен пенси фончӗн уйрӑмне ҫул такӑрлатмалла мар. Малалла ӑна заявлени ҫырмасӑрах илме пулать. Ҫак электронлӑ енпе йышӑннӑ йышӑнӑва уйрӑм ҫыннӑн, уйрӑм гражданинӑн пенси фончӗнчи кабинетне тӑрататпӑр. Ҫавӑнпа ҫак амӑш капиталне тивӗҫнӗ ҫынсен патшалӑх порталӗнче единый портал госуслуг ҫирӗплетни кирлӗ. Ку енӗпе вӗсем ҫак пенси фончӗн уведомленисене илес тесе хӑйсен шухӑшне пӗлтерни вырӑнлӑ. Хӑйсем заявлени ҫырмасӑр проактивлӑ форматпа эпир 457 сертификат пама йышӑну турӑмӑр, вӗсене уйрӑм кабинета вырнаҫтартӑмӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чӑваш чӗлхине упрас тата аталантарас енӗпе республика программине тӑвас шухӑшлине палӑртрӗ. Кӑна вӑл тӑван чӗлхе наци культурине упраса хӑвармалли хатӗр онлайн мелпе ирттернӗ конференцире каларӗ. Раҫҫей Конституцийӗпе килӗшӳллӗн республикӑсем хӑйсен патшалӑх чӗлхисене йышӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсене патшалӑх тытӑмӗнче вырӑс чӗлхипе пӗрлех усӑ кураҫҫӗ. Чӗлхе сыхланса юлӗ-и, унпа туллин усӑ курӗҫ-и, эппин, ку йӑлтах ҫак халӑх тивӗҫӗ тата кӑмӑлӗ. Олег Николаев 2018 ҫулта тӑван чӗлхесене вӗрентесси ҫинчен калакан ҫӗршыв саккунне йышӑнас ӗҫе хутшӑннине аса илчӗ. Тӑван чӗлхесене вӗренесси федераци вӗренӳ стандарчӗн тӗп пайӗнче упранса юлнӑ. Наци чӗлхисене аталантармалли ятарлӑ президент фондне йӗркеленӗ. Ҫак фондӑн попечительство канашне пирӗн ентеш Николай Федоров ертсе пырать. Чӑваш Енре фонд майӗсемпе тӑван чӗлхене ҫӗнӗ меслетсемпе вӗрентме, хальхи техника хатӗрӗсемпе усӑ курса чӗлхене тӗпчеме майсем пуррине палӑртрӗ Олег Николаев. Ку енӗпе вара паян та Иван Яковлев кашни чӑвашшӑн тӗслӗх вырӑнӗнче. Паян Иван Яковлевич Яковлевӑн ҫуралнӑ кунӗ. Паллах, ҫак ҫын чӑваш чӗлхи валли, чӑваш халӑхӗ валли питӗ нумай ӗҫ тунӑ. Ҫав ӗҫ, паллах, паянхи кун, тен, каламалла, хаклама, вот хаклама та май ҫук ҫак, ҫак ӗҫе. Ларӑва чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлевӑн ентешӗсем, Тутар Республикинчи Теччӗ районӗнчи Кӑна Кушки ялӗнчи тата Константин Иванов ҫуралнӑ Пушкӑртри Пелепей районӗнчи Слакпуҫ ялӗнчи ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Ларура тӗрлӗ регионта чӗлхене аталантарас енӗпе мӗн тунине каласа пачӗҫ. Паянхи технологисемпе усӑ курса чӑваш чӗлхин урокӗсене витӗмлӗрех тата интереслӗрех тума май пуррине кӑтартрӗҫ. Олег Николаев ларӑва пӗтӗмлетсе ҫак ӑнӑҫлӑ проектсене тата тӗслӗхсене чӑваш аталанӑвӗн патшалӑх программине кӗртмеллине каларӗ. Республика ларӑм валли Алексей Зотиков. Урама тухма чарнӑран юн паракансен йышӗ чакнӑ. Анчах больницӑсене вӑл унчченхи чухлех кирлӗ. Ҫавӑнпа та Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем лекцисене ҫӳремеҫҫӗ пулин те йӑлана кӗнӗ юн паракансен акцине ирттерчӗҫ. Александр Матвеев пиллӗкмӗш хут юн парать. Юн паракан центрта ҫын самай сахаллине палӑртать вӑл. Эпӗ донор пулас терӗм, мӗншӗн тесессӗн ҫав йывӑр вӑхӑтра ҫынсене пулӑшмалла. Юна хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса параҫҫӗ. Пӗр вӑхӑтра пӳлӗмре 5 ҫынран ытла мар. Пӗр-пӗринчен метр ҫурӑра вырнаҫнӑ вӗсем. Юлашки 2 эрнере Чӑваш Енрен тухмалла мар. Ӳт температури тата чирлӗ пулмалла мар. Дистанци мелӗпе вӗреннипе студентсене пухӑнма ансат мар. Анчах пуҫарӑва хапӑлласах хутшӑннӑ вӗсем. Чылайӑшӗ кунта куллен килет. «Юн пурнӑҫ парать» проект университетра 2015 ҫултанпа пурнӑҫланать. Кашни ҫул пирӗн 500 яхӑн донор. Паянхи кун вара йывӑр вӑхӑтра та пирӗн донорсем хӑйсен ирӗкӗпе ҫак акцире хутшӑнас терӗҫ. Паянхи куна 30 ытла донор пирӗн. Кашни ҫыннӑн кӗлеткинче 5 литра яхӑн юн. Унӑн пӗр пайӗ тепӗр ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлма пулӑшать. Ҫакна чир алхаснӑ вӑхӑтра та асӑрхатмалла. Республика кӑларӑм Алексей Зотиков, Рифат Фаткулин, Бахтияр Велиев. Совет Союзӗн паттӑрӗсен йышӗнче танкистсем е летчиксем ытларах пулнӑ. Ҫак тата ытти кӑсӑклӑ ыйтӑва шкул ачисем интернет уҫлӑхӗнче квиз-плиз интеллектуаллӑ ӑмӑртура хуравларӗҫ. Вӑл уҫӑ эфирсен марафонӗпе килӗшӳллӗн иртрӗ. Несмотря на то, что у нас режим изоляции Управление образования администрации города Чебоксары хочет, чтобы вы проводили время с пользой. Ҫапла шкул ачисем килте ларнӑ тапхӑрта вӑхӑта хаваслӑ та усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Дистанци мелӗпе вӗреннисӗр пуҫне маттур та тӑрӑшуллисем малтанхи пекех пӗр-пӗрин хушшинче тупӑшаҫҫӗ. Акӑ Шупашкар хулинчи тӗрлӗ шкулсенчи 8-11 классенче вӗренекенсем квиз-плиз интеллектуаллӑ ӑмӑртӑва хутшӑнчӗҫ. 20 ушкӑн ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне тӗрӗслесе тавракурӑма анлӑлатма кӑмӑл тунӑ. Вӑйӑра хутшӑнма ачасене интернет ҫеҫ кирлӗ. Вылякансем хӑйсен шкул командипе онлайн-платформӑсенче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Квиз 7 раундран тӑрать. Ачасем тӗрлӗрен темӑсемпе ыйтусене хуравлаҫҫӗ. Ыйтӑвӗсем чӑн та тӗрлӗрен. Кунта шкул программине ҫеҫ пӗлни ҫителӗксӗр. Ҫӗнтерес е тивӗҫлӗ ӑмӑртас тесен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пуян историне, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркисене, кино тата телевидени уйрӑмӗнче тата ытти кӑсӑклӑ ыйтусене те тӗрӗс хурав памалла. На флаге какой страны нельзя увидеть полумесяц и звезду? А. Алжир, Б. Тунис, В. Азербайджан, Г. Саудовская Аравия. Ҫивӗч тупӑшура Шупашкарти 5-мӗш гимназире вӗренекенсем ҫӗнтерчӗҫ. Вӗсене хисеп хучӗпе тата ятарлӑ парнесемпе чыслӗҫ. Квиз-плиз интеллектуаллӑ ӑмӑртӑва уҫӑ эфирсен марафонӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Шӑпах ҫак марафон шкул ачисене килте ларнӑ тапхӑртах республикӑри паллӑ ҫынсемпе экран урлӑ тӗл пулма, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме, ӑс-хакӑл ҫивӗчлӗхне пуянлатма май парать. Унсӑр пуҫне паянтан 7-11 классенче вӗренекенсем валли «Профсреда» проект та пурнӑҫланма пуҫлӗ. Кунсеренех аслӑ шкулсенчи ӗҫченсем шкул ачисемпе тӗл пулӗҫ, вӗсене кирлӗ канашсене парӗҫ, пулас профессие суйлама пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Юрий Марков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.